Azul, muqlet tura wanda d-yewweḍ le banc public-nni i d-qelɛen syihina. Qelɛen-t-id dihina. Ttheggin ad t-awin. Ttheggin ad t-awin. Ha, qelɛen-t-id. Ha. Muqel tura deg waḍu. Ha. Ttheggin ad t-awin. Qelɛen-t-id dihina. Llan xemsa les bancs publics dakini. Ha-t-an yiwen wwin-t ar dihina. Yiwen ad yili wwin-t. Ha-t qelɛen-t da. Wakini qelɛen-t dakini. Daki yella. Ha, yeggra-d wihina. Ha. Ha. Hada wid yettdumunen s urar n lkarṭa. Qelɛen-d même wikini. Muqel tura. Muqel ya ɛǧaba, iruḥ yiwen. Iruḥ yiwen. Qelɛen-d même wikini. Ha. Ha. Qelɛen-t-id da. Hada, hada, akken i d-qelɛen. Ha. Ha-t-an. La commune texdem les bancs publics, mais wi qelɛen-ten. Win ad teddun ad t-awin amezwaru, yennan dihina, teddun ad t-akren. Ay, iban ad t-akren. Ma d daki atan mazal-iten ɛla kulli ḥal, mazal rebɛa, rebɛa dakini, yiwen dihina. Ilaq la commune ad d-truḥ ɣur-sen, ad tejmeɛ ad texdem les bancs nniḍen, les bancs en béton bac ur ttizmiren ara ad ten-ḥerrken. C'est malheureux. Ha. Qelɛen akk acḥal i qelɛen. Ha. Kun dihin ad ttɣiman fell-asen. C'est vrai diɣenni, cinq bancs pour un jardin drus. Cinq bancs pour un jardin, ulac. C'est rien du tout. Tanemmirt-nwen, ar tufat.